Ydy'r plant am ddod yn ei blaenau? O, da iawn. Mae hyn yn arwydd da bod ni angen mwy o gadeiriau. Reit ta. Dwi'n gwybod 2 beth amdanach chi, neu amdan rhan fwyaf ohonach chi. Peth cyntaf, dwi'n gwybod bod chi'n blant reit glyfar ar y cyfan, a dwi hefyd yn gwybod bod chi'n licio fferins. Felly o'n i'n meddwl, sut fedrai gyfuno eich clyfrwch chi efo fferins? Felly o'n i'n meddwl, sa'n ni'n cael quiz. A da ni newydd ganu, wel, da ni'n ôl at hynny. Dwi angen yn llun cyntaf i fyny os gweld di'n dda, Lydia. Reit ta. Mae hwn fatha, wrach bod chi wedi gweld rhai o'r gemau cwiz yma ar y teledu, lle maen nhw'n dangos llun a mae rhaid i rywun gesio neu egluro beth sydd yn y llun. Felly, dwi eisiau chi edrych ar y llun yma a dwi eisiau chi ddeutha fi beth sy'n y llun. Reit ta. Anna, ddech chdi'n quick on the buzzer? Beth sy'n y llun? Lot o ddŵr. Oce, mae'n lot o ddŵr. Lle mae'n wair yn y llun, oce? Daniel? Mae'n gymyla. Reit ta. Yda ni'n gallu bod yn fwy penodol? Cynnan? Mae'r dŵr yn lyn. Reit ta. Oce. So, da ni'n egluro beth sy'n y llun, ond da ni'n cweith siw... Ti'n gwybod Cynnan? Be? Mae'n efryniau. Reit ta. Gair llun nesa, os gweld i'n dda, Lydia. Reit ta. Ydy hwn yn gwneud i'n haws gwybod beth sy'n y llun? Os ydy gen fi pwyntar efo rhyw ola coch, swn i'n gallu... Di stib yn efryn yn y cefndir. Sa'n rei bobl yn galw fo'n fynydd. Be di enw'r mynydd yna? Dim mynydd eliffant. Ydych chi eisiau cliw? Mynydd Tala Ucha Cymru. Mae pawb yn gwybod rwan. Reita, Llio. Yr Wyddfa. Reita. Os a'n ni'n ôl i'r llun blaenorol, Lydia, oedden ni'n gallu gweld y Wyddfa yn fanna. Chydig bach. Oedden ni'n weld o. Ydy'r Wyddfa yn y llun yma? Mae yn y llun, ond oedden ni ddim yn ei weld o nag oedden ni. Ac mae chydig bach weithiau lle hefo Duw. Weithiau mae'n anodd i ni weld, profi Duw. Ond os i di nôl i'r llun arall, Lydia, ond mae o yna. Mae o yna oherwydd da ni'n gallu gweld i waith o. Duw wedi creu y byd. Da ni hefyd yn gallu i weld o oherwydd os na rhywun yn nabod rhywun sydd wedi bod i fyny'r Wyddfa. Sa un o'ch chi wedi bod i fyny'r Wyddfa? Dwi a Elain yn mynd i fynd i fyny'r Wyddfa fory. So da ni yn mynd i fyny'r Wyddfa fory. Lot o'r oedolion, bobl ifanc wedi bod i fyny y Wyddfa. Dwi wedi bod sawl tro mewn tywydd braf a mewn tywydd drwg. Felly, efalla, mae'r un math efo Duw, da ni'n nabod bobl sydd wedi... Maen nhw'n nabod Duw, maen nhw'n nabod Iesu Grist, maen nhw wedi'w brofi fo. Ond y ffordd ora ydy mynd at Duw, mynd at Iesu Grist eich hun. So, ger trydydd llun gynnwch chi, Lydia, reita. Llun o be di hwn, da chi'n meddwl? Anna. Top y Wyddfa. Top y Wyddfa. Pam da ni'n mynd at Iesu Grist, weithiau mae'n bywyd ni yn llawn o gymylau du, llawn o bethau anodd. Da ni'n mynd at Iesu Grist.
Mae o'n gallu codi ni uwch ben y cymylau, ac sy'n o'r pethau hyfryd am fynd i ben mynyddoedd ydy bod weithiau uwch ben y cymylau. Ac yn y gwasanaeth bore yma, da ni'n mynd i fod yn sôn, mae'r oedolion, da chi'n ysgol Sul, ond da ni'n mynd i fod yn sôn amdan wr o'r enw Thomas a'r disgyblion cynnar. A doedden nhw, oedd Iesu di marw, a lot o'n nhw ddim yn disgwyl iddo fod yn ôl, ond mae'n dod yn ôl, ac mae'n cymryd i hofn nhw i ffwrdd. Yr un fath mae gen i gysgodion cymylau dion yn bywydau ni. Os da ni'n mynd at Iesu Grist, da ni'n cael ei weld o, cael ei brofi fo, ond hefyd mae'n gallu'n codi ni uwch ben y cymylau di yma. Da chi di atab yn dda, ac dwi'n falch bod chi wedi dod eistedd yn y ffrynt, felly mae gen i chydig o fferins, dwi'n gobeithio digon i chi. Felly, be yna ni'n neud ydy, dwi'n mynd i ofyn, os ni gymryd un a pasio nhw ymlaen, ie? A wedyn gallwch chi'n eistedd lawr. Nid eich fi fod fatha waitress. Fatha waitress. Cynnan, nid i fod fatha waiter i fi, please. Da ni'n gallu cael y staff dyddi yma. Dwi'n meddwl licio. Reit ta. Na ni ffeindio rhywbeth neud i licio nes ymlaen. Da chi eisiau mynd i ista lawr? Gret. Wel, mi fuon ni'n canu yn do eogrwydd fel mynyddoedd byd drwy'n ganu wrth y groes. Da ni'n cael dod at Iesu Grist. Efallai bod yna bethau yn pechod ni. Efallai blindera bywyd yn ei guddio fo ar brydiau, ond mae o yno yn y stormydd, da ni'n gallu dod ato fo a'i brofi fo. Dwi wedi gofyn i Ifor ddarllen o'r gair i ni bore yma, ac mae Ifor yn mynd i fod yn darllen o Iowan 20. Gan ni'r adnodau fyny ar y sgrin, os gweld i'n dda, Lydia. Pan o'n i'n blentyn, oedden ni'n gorfod mynd i'r Rydfa, i'r gwaith y Sul, ond 2 bregeth, ac mi oedd yna 3 ffen, rhaid ni'n blant ifanc iawn, gofnodi'r 3 ffen gan bob eithwr, gyda nos Fercher yn y Siad, o rhaid i ni blant dyno ac adrodd be oedden ni feddwl oedd ystyr y 3 ffen. Mi falch bod Eirin bore yma wedi cael 3 ffennawd i'r darlleniad. Iowan, ugeinfed bennod, yr adnodau ola. Iesu yn ymddangos i'r disgyblion. Pennawd cyntaf, dyna di'r pennawd cyntaf, Iesu'n ymddangos i'r disgyblion. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi ei cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r ddewon. A dyma'r Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Yr ail bennawd ydy anghrediniaeth Thomas.
nid oedd Thomas a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwyl pan oedd Iesu atynt. Ac felly, dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd, ond meddai wrthynt, os na wyla fôl yr hwylion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hwylion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac am hen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn ei canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid a bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. A tebodd Tomosef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i yr wyt wedi credu? Gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. A'r trydydd pennawd, amcan y llyfr. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi ei cyfnodi llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi ei cyfnodi mwyn i chwi gredu. Mae Iesu yw'r Mesia, mab Duw, ac mwyn i chi trwy gredu fel bywyd i enw e. Diolch yn fawr iawn, Ifar. Cyn i ni edrych ar y darn yma mewn mwy o fanylder, gan i ganu yn trydydd emyn. A mae'r bennill gyntaf de, o na chawn i olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Tecwch byd a'i holl bleserau yn ei wydd a lwyr ddiflanna. Melusodiaeth yw ei heddwch, anghymarol ei brydferthwch. Yno'n rhyfedd, cydlewyrcha, dwyfol fawredd a mwyneiddra. Peth anodd, mae'n ei ofn hywel i'w cyfieithu. Uchelderau mawr y diwdod a dyfnderodd ei ufuddod, sy'n creu synnu fyth a'r synnu yn rhigolion gwlad goleuni. A'r gwyd ni'n dod o dy flaen di bore yma ac yn gofyn i chdi yn cynorthwyo ni. A'r gwyd ni'n gofyn y bydd i di yn helpu ni wrth i ni fod yn edrych ar y darn yma o'r ysgrythur. A'r gwyd ni'n diolch am dair, da ni'n diolch am dystiolaeth a ffydd yr apostolion. Ni'n diolch Arglwydd bod Iesu
wedi codi, bod o wedi rhoi ei fywyd ac hefyd trwy'r Ysbryd Glân wedi rhoi yr anreg yna o ffydd hefyd. Felly arglwydd, da ni'n gofyn i chdi bod hefo ni'n bore yma, yn gofyn i chdi bod yn siarad trwy dy air hefo ni arglwydd. Da ni'n gofyn y fydd i di helpu, hefyd arglwydd yn helpu ni ar drosthwy wythnos newydd hefyd. Da ni'n cyflwyno'r gwahanol bethau sydd yn pwyso ar yn meddyliau ni, y pethau sydd ddim yn rhoi tangnefedd, yn rhoi heddwch i ni arglwydd. Da ni'n diolch y bod chdi yn gwybod beth ydy yr pethau hynny arglwydd, y bod chdi yn cydymdeimlo hefo ni. Bod yr arglwydd Gris hefyd yn eiriol ar yn rhan ni wrth orsedd. Felly arglwydd, da ni'n cyflwyno'n hunan i chdi. Yn gwybod y bod ni ddim yn heiddiannol, ond y bod ni'n gallu sefyll yn heiddiant Iesu Grist. Felly arglwydd, da ni'n diolch i ti, yn diolch bod Crist wedi atgyfodi, ac yn diolch bod yna yr cynnig, yr hodd yna o fywyd newydd yn ei enw fo. Felly bydd hefo ni yn enw Iesu Grist. Amen. Reit. Wel, dwi'n hoff o eiriau, efallai bod chi wedi sylwi ar hynny, hefo rhai o'r geiriau mawr yma yn rhai o'r emynau dwi'n licio edrych ar eiriau llyfrau fel The Bruised Dictionary of Phrase and Fable, licio mynd trwyddyn nhw ac yn edrych be di tarddiad neu ystyr, rhyw air neu ymadrodd, a mae lot o'n ngwaith i hefyd yn ymwneud â ystyr a defnydd o hen eiriau. Wel, un o'r pethau dwi'n licio i glywed ydy hanesion bobl yn trio cyfieithu y Beibl i mewn i ieithoedd eraill. A dwi'n cofio darllen am hanes gŵr neu cenadwr oedd yn trio cyfieithu Testament Newydd i un o ieithoedd yr Inuit, neu'r Eskimos, fel maen nhw'n cael ei galw hefyd. Felly bobl sy'n byw gogledd Canada, Alaska, yr Ynys Werdd, Greenland sy'n lot yn y newyddion ar hyn o bryd. Ac mi oedd y cyfieithydd yn cael traffath cyfieithu'r gair llawenydd i iaith y brodorion. Ac un diwrnod, oedd o'n sgwrsio fo un o'r brodorion, ac mi oedd y ddau o'n nhw yn chwerthin ar ben ddau hysgi bach yn chwarae ac yn ymladd dros ryw asgwrn, a'r ddau yn mynd ati ac yn ysgwyd i'w cynffona yn ofnadwy. Ac dyma'r cyfieithydd neu'r cenhadwr yn deud, dyma mae llawenydd yn ei olygu, ysgwyd cynffon. Ac wedyn dyna'r term wedyn gallu ddefnyddio yn Testament Newydd, yn Meibl y brodorion. Felly bob tro maen nhw'n darllen y gair llawenydd, ysgwyd cynffon ydy'r gair a geir. Felly, os nhw'n darllen Luc 15, penod 10, yma llawenydd ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n ediferhau. Mae'r adnod wedi'w chyfieithu'n deud, mae ysgwyd cynffon ymhlith angylion Duw am un pechadur sy'n ediferhau. Dwi'n meddwl amdan Jack, ci Hyw, Sul diwetha pan mynd ni am dro, wrth i fodd yn llawen cael bod allan a cael lot o sylw, rhai aelodau'n arbennig yn arbennig y plant felly. Wel, mae'n testyn ni heddiw yn dod o Efengyl Ioan, ac un o nodweddion Efengyl Ioan ydy'r sylw arbennig y mae'n rhoi i eiriau allweddol, geiriau fel cariad, gwirionedd, goleuni, bywyd, llawenydd a tagnefedd. A mae'r geiriau yma wedi plethu i mewn i rai o ymadroddion mwyaf cofiadwy a chwyldroadol Crist yn Efengyl Ioan. Felly, Ioan 3:16. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd rhagwyddol. Ioan 14, adnod 6. Dywedodd Iesu wrth Thomas fel mae'n digwydd, myfi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad, ond trwyddo fi. Yn Ioan 16,
adnod 22. Felly chwythau yr ydych yn nawr mewn tristwch, ond fe'ch gwelaf chi eto, ac fel awen ha eich calon, ysgwyd cymffon eto, ac ni chaiff neb ddwyn eich llawenydd oddi arnoch. Da chi mewn golli'ch cynffon. Ac wedyn, yn ola o'r adnodau yma dwi'n ddarllen i chi, Ioan 14:27. Yr yfyn gadael i chwi dang nefedd, yr yfyn rhoi chwi fy nghangnefedd i fy hun. Nid fel mae'r byd yn rhoi yr wy fi yn rhoi i chwi, peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a pheidiwch ag ofni. Wel, dwi am i ni droi bore yma at rai o'r pethau mae'r Crist atgyfodedig yn ei ddeud wrth i ddisgyblion yn y darn yma Ifor wedi ddarllen i ni. Mae lot mwy yma Iesu yn ei ddeud yn y darn yma na fydda ni'n edrych arno fo. Ond dwi am edrych ar un ymadrodd yn benodol. Cyn mynd ymlaen i edrych ar hwnnw, efallai dyliwn ni gyfadda. Pam dwi'n teddu feddwl amdan be mae'r Efengylau i ddeutha ni amdan yr hyn sy'n digwydd ar ôl yr atgyfodiad. Dwi'n teddu feddwl amdan y digwyddiadau, pwy welodd Iesu, lle ymddangosodd Iesu, be nath o yn ei plith nhw. Ac o fod yn edrych wrthos yma mwy ar y darn yma, dwi'n teimlo'n reit uog y mod i ddim wedi bod yn ofalus iawn yn edrych ar y geiriau yma Iesu yn ei llefaru pan mae o hefo y disgyblion. Wel, dwi am i ni ganolbwyntio ar un datganiad sy'n cael ei ddeud dirgwaith yn Ioan 20 gan Iesu. Efallai bod chi wedi pigo ar yr ymadrodd yma, yr geiriau tangnefedd i chwi. Mae Iesu'n deud hyn dirgwaith tangnefedd i chwi yn y darn yma. Heddwch i chi. Wel, wrth gwrs, mae pob anogaeth yn werthfawr, ac mae geiriau Iesu yn arbennig o gysurlon yma. Mae'n amlwg bod yr disgyblion yn drwm iawn i calon, yn gymysglyd i meddyliau ac yn ofnus. Un peth sy'n yn taro ni o'r adroddiadau yma ydy, does am argraff bod y disgyblion yn disgwyl yr atgyfodiad. Mae hynna'n un peth. Maen nhw'n ymddangos yn ddi ar wybod. Maen nhw'n cadw o'r golwg mewn ofn a gofid. Hyd yn oed pam ddwedodd y disgyblion wrth Thomas bod nhw wedi gweld Iesu, oedd o'n gwrthod i credu nhw. Wrth gwrs, yn gynt yn y benod yma, mae'r Magdalen di'r cyntaf i weld y Crist atgyfodedig. A mae hynna'n syndod yn ei hun, dod merched yn Nghymdeithas Iddewig y ganrif gyntaf ddim yn cael ei cyfri fel tystion dibynadwy. Os am greu stori haws i credu, pam ddim adrodd am rywun fel Nicodemus, dyn dysgedig, parchus yn gweld Iesu gyntaf. Ac hyd yn oed yn achos, Mair, mae'n mynd at y bedd, rhyw 36 awr wedi Iesu gael ei gladdu. Ac i ymateb gyntaf di, mae rhywun wedi dwyn y corff, mae rhywun wedi symud y corff. Nid bod Crist wedi codi. Sydd y posibilrwydd bod o wedi atgyfodi ddim i weld wedi'w faro hi. Ac i raddau, pam ddylia hi? Doedd rhywun yn codi o farwolaeth yn y cyfnod yno, ddim mwy tebygol na rhywun yn codi o farwolaeth heddiw. Felly, mae gennym ni synwyr yma bod yna ofn a dryswch ag syndod. Ac yn adnod 19, da ni'n cael disgrifiad o'r tro cyntaf mae Iesu yn ymddangos iddyn nhw i'r disgyblion efo'i gilydd, a mae'n datgan y geiriau tangnefedd i chwi. Dydy Thomas ddim hefo nhw, ond mae'n amlwg bod y disgyblion yma mewn ofn. Mae'r drysa wedi'w cau. Wrth gwrs, cyn hyn, mi oedd Iesu yn barod wedi dangos i'w awdurdod dros wyntoedd a stormyd i ceryddiad i gorchymu i'r storm ymdawelu. Ac i airo y noson hynno yn rhoi llonyddwch i natur
y llyn, ond hefyd i galonna cythybrus a gofnus disgyblion. Ond yma, ym mhenod 20, maen nhw'n gwynebu storm gwahanol. Maen nhw wedi colli eu harglwydd, maen nhw wedi treulio blynyddoedd yn ei gwmni fo, a grwan be nesa. Mi oedd gwrthwynebiad yn bosib a gwrach mwy o erledigaeth, ac felly oedden nhw mewn ofn gwirioneddol. Felly oedd gweld yr Iesu atgyfodedig a'i glywed o yn datgan ei dangnefedd yn gysur llonyddol rhyfeddol. Neithiwr oedd Elain yn neffro nos braidd fel ioio ac yn dod i mewn, mae'n y bry cop yn y stafell, mae'n y bry cop. A ni'n mynd i mewn ddwywaith, o'n e bry cop yna? Na Elain, ma'n iawn, does ne ddim bry cop yno. Tangnefedd i ti, Elain. Felly mae Iesu yn ymddangos ac yn deud y geiriau yma, yr union eiriau yma rhywun angen i glywed mewn sefyllfa yma. Ond maen nhw'n fwy na jyst mynegiant o heddwch, neu da chi'n mynd i fod yn oce. Achos o be mae Iesu wedi wneud ynghynt ar y groes. Wythnos wedyn yn ddiweddarach ar ôl ymddangos i'r disgyblion, a da ni'n darllen pan mae'n dweud gyntaf tangnefedd i chi. Mae Iesu eilwaith yn eu plith nhw, a mae'n datgan i dangnefedd eto. Ond tro yma, mae Thomas yno. Ac fi nos dydd y Pasg, am pa bynnag reswm, do Thomas ddim yng nghwmni gweddill yr apostolion, a mi oedd wedi colli'r cyfle o weld y Crist atgyfodedig. A pan oedd y disgyblion eraill yn deud o Thomas bod nhw wedi weld o, dyla Thomas fod wedi i'w credu nhw. Oedd o'n i adnabod nhw, yn gwybod bod nhw yn dryst ynyn nhw. Ond mae'n anodd peidio cydymdeimlo a Thomas i ryw dda. Byddai eisiau seeing is believing, ond hefyd jyst o'n mhrofiad yn hun. Mae'r ffaith oedd o ddim yno hefo'r disgyblion ac yr amheuaeth na wedi setlo i mewn. Dwi'n gwybod o'n mhrofiad yn hun. Os a phan fyddai di ymballau, dwi'n gallu simsanu. Bydd yn raddol, gwrach heb sylweddoli, mae amser i ddarllen gair Duw neu weddio yn cael ei wasgu allan. Prysurdeb yn cymryd lle. Nid y bod rhywun o'r reidrwydd yn bwriadu i hynny ddigwydd, ond dyna sy'n digwydd. Da ni ddim yn cymuno a Duw. Felly efallai bod yna elfen o bod o wedi colli allan, bod o ddim wedi bod yn eu plith nhw, ac bod yna amheuaeth a simsanu yn ei ffydd. Ond beth sy'n drawiadol ydy gweld y ffordd yma Iesu yn trin a Thomas. I ddweud y gwir, y ffordd mae o'n trin a bob un o'i ddisgyblion. Achos mae'r disgyblion yn griw diddorol iawn, yn gymeriadau gwahanol iawn, yn gymeriadau peta rhywun isio dewis criw o ddisgyblion, a fyddwn ni neu chi yn dewis yr bobl yma. Dwi'n meddwl amdan gyfeiriad pêl-droed ydy hwn. Alan Hansen ar Match of the Day yn ôl yn mis Awst 1995. Man yw wedi colli Aston Villa 3-1. Tîm newydd yn llawn o ddynion ifanc. Dynion ifanc o bobl ar y pryd ddim wedi clywed lot amdanyn nhw. David Beckham, Paul Scholes ag ati. Ac Alan Hansen dweud, you can't with anything with kids. Ac wrth edrych ar yr disgyblion, i ryw raddau, dyna di'n ymateb i hein gwahanol gymeriadau yma. Cymerwch chi Pedr, dyn oedd yn gymysgedd o gryfdera a gwendida. Gwrs cryfder, sel dros Crist, i barodrwydd o'i nidio dros ochr cwch a cerdded ar y tonna at Crist. Ond eto, da ni'n darllen amdano fo'n gwadu Crist hefyd.
Gwrs mae yr Efengyl yn gallu newid cymeriad ag agwedd person. A dyma da ni'n weld pan mae Iesu yn cyfarfod â Thomas yn y darn yma. Wrth gwrs, da ni'n meddwl amdan rhai o'r cymeriadau eraill. Cyn iddyn nhw dod at Grist, Iago a Ioan, meibion y daran, mae debyg bod nhw'n wyllt i tymer. Ond Ioan yn ddiweddarach yn cael ei nabod fel y disgybl annwyl. Felly, yn y darn yma, da ni'n sylwi ar diddordeb sydd gan Grist yn Thomas. Mae'n gwybod am bryderon ac amheuon Thomas yn barod. Da ni'n gweld, mae Thomas yna, ac wedyn mae Iesu yn ymddangos ac yn gwneud tangnefedd i chwi yn ei meddai wrth Thomas estyn dy fus yma, edrych ar Manilo. Mae'n gwybod beth Thomas wedi dweud, dwi eisiau gallu gweld a dwi eisiau gallu cyffwrdd yr briwiau. Mae Thomas yr amheuwr yn dod yn Thomas y crediniwr yn y darn yma. Nid yn unig mae Thomas yn dod i gredu, ond mae hefyd yn dod i addoli. Mae'n dweud, fy arglwydd am Duw. Wel, does am cyffes mwy fysa fo'n gallu i ddeud. Ac hefyd, mae o'n perchnogi fy arglwydd am Duw. Da ni'n cael rhywbeth debyg gan Anne Griffith pan mae hi'n sôn amdan o amsyllu ar ei berson a'i addoli byth yn Dduw. Mae gwaith Duw yn gwaith sydd yn trawsffurfio. A beth da ni'n gael ydy Thomas wedi bod yn garcharor i amheuaeth, ond mae'r newyddion da yn i'w ryddhau o. Mae Duw yn parhau i weithio heddiw trwy ddod â dynion a merched, bobl sy'n gaeth i anghrediniaeth, i ddifaterwch i'w pechod, ac yn dod â nhw i sylweddoli na fedrwn nhw dorri'n rhydd o'r pethau yma eu hunan. Mae Duw yn denu bobl at y croes lle fuodd Iesu farw dros bechod, gan roi calonna newydd, bywyd newydd a rhyddid newydd. Felly mae Iesu yn rhoi tangnefedd ac yn ymatab i'r disgyblion yn i'w cyfyngder nhw, yn i'w traffath nhw. Ond yn achos Thomas, da ni'n gweld mae Iesu hefyd yn i'w newid o. Pan byddwn ni yn ifanc, o'n i'n mynd i'r capal, a doeddwn ni ddim yn licio capal fel ta, o'n i ddim yn licio'r organ, y set fawr ag ati. Ond o'n i yn gallu gweld bod ffydd yn newid bobl. A dyna'r peth oedd i raddau'n apelio fwyaf i fi. Mae yna bobl wedi'w newid gan y ffydd. Mae yna bobl wedi'w newid gan Iesu Grist. A dyma da ni'n weld yn fama, mae Thomas yn ddisgybl yn barod. Mae cyfarfod â Iesu yn i'w newid o. Gwrs, fyny rei na chi yn meddwl yn barod am yr ha, a rhai na chi yn licio mynd i'r Steddfod. Gwrs, yn y seremoni cadeirio, mae'r artherwydd yn gofyn, a oes heddwch. Gwrs, mae'n question mark yna. Ond mae Iesu a'r choffeiriaid ein cyffes ni, fel mae'r llythyr at y Hebreaid yn i'w ddisgrifio fo, yn datgan tangnefedd i chwi. Nid cwestiwn ydi o, mae'n rhoi i'w tangnefedd. Gwrs, un peth ydi dweud tangnefedd i chi, ond mae heddwch mae Crist yn ei roi a'i gynnig yn seiliedig hefyd ar be mae wedi'w wneud. Gwrs, mae Iesu yn dangos i Thomas i ddwylo a'i ystlys. Yn dangos iddo bod o yno mewn gwirionedd, ond yn dangos hefyd beth wedi gyflawni ar y groes yng Nghalfaria. Yno mae wedi prynu a'i werthfawr waed a di sicrhau heddwch tragwyddol rhwng Duw a'i bobl. Mae di'n caru ni a chariad tragwyddol. Yn Eseia 49, adnod 16, mae gynnon ni'r
darlun hyfryd mae Duw yn dweud, rwy wedi dy gerfio ar gledr fy nwylo. Rhain chi wrach yn sgwennu pedair eich dilo i'ch atgoffa chi. Adolygu, ia. Gweld Ffion yn troi at Naomi yn fanno, yn haw iawn. Ia, ac yn dweud, dwi wedi dy gerfio ar gledr fy nwylo. Mae'n enwa ni, os da ni'n credu, wedi sgwennu ar gledr y dilo Duw. A di'r Beibl ddim yn deud hynna wrthyn ni oherwydd bod Duw angen i'w atgoffa amdana ni. Eirin, neu beth bynnag. Ond mwyn i ni wybod bod o hefo ni bob amser ac yn cofio amdano ni. Ac ar ei ddwylo fo hefyd, yn brawf o'i ofal a'i gariad, yma creithia yr hoelion, y creithia mae'n dangos i Thomas. Ffeithiau i'w profi ydy'r peth yma, ac wrth gwrs maen nhw'n gysuron i'w meddiannu hefyd. Fel yma Paul yn deud yn ei lythyr at yr Efeiniaid, yma gen yn heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae'r sicrwydd bendigedig sy'n deillio o'r tangnefedd a gostiodd mor ddrud i'r arglwydd yn rhoi diogelwch a sefydlogrwydd am rhysiadwy. Dyma un o fendithion mawr y ffydd Gristnogol. Ni'n gweld y darn yma bod nhw mewn cyfyngder, bod nhw yn ofnus, ond bod gweld Iesu, bod Iesu'n siarad efo nhw, yn rhoi eu heddwch, ond bod nhw hefyd yn gweld bod Iesu wedi talu pris dros yr heddwch hefyd. Mae'r Cristion yn iawn hefo Duw, heddwch rhwng dyn a Duw oherwydd gwaith Crist. Wrth gwrs, mae lawer o bobl yn credu pethau am Iesu. Ond nid pawb onyn sy'n credu yno fel mab Duw. Fel mab Duw sydd wedi marw drostyn nhw ac wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, mwyn cynnig bywyd newydd. Roedd credu Thomas yn golygu gweld, ond mae Iesu'n cyfeirio at y rhai a gredodd heb iddynt weld, yr heini sy'n cael eu cymrydwyo. Beth amdana ni eta? Gwrs, ar ddiwedd y bennod, mae Ioan yn adrodd fod yr anesion hyn, nath nod 31, wedi cofnodi mwyn i chwi. Rhai o ddim yno hefo'r apostolion yn credu mae Iesu yw'r Mesia, mab Duw, ac mwyn i chwi trwy'r gredu gael bywyd yn ei enw ef. Beth ydy adnabod Iesu Grist? Rhai o'n ni yn gwybod, rhai o'n ni'n yn ansicr. Wel, mewn terma syml iawn, dyma fo bod Iesu Grist yn real i ni. Bod gynnon ni brofiad personol ohono fo. A bod ni wedi darganfod a profi dros ni'n hunan bod y pethau mae'r Beibl yn ei ddeud am yr arglwydd Iesu Grist yn wir. Adnabod Iesu Grist yw gwybod bod yr arglwydd Iesu wedi gwneud rhywbeth i ni. Rhywbeth, da ni'n gwybod na fo sydd wedi gwneud i ni, a neb arall. A beth felly? Bod Iesu wedi dwyn maddeuant Duw i ni, a bod wedi cymodi ni hefo Duw, a gwneud Duw yn real i ni. A bod Duw yn dod yn Dduw sy'n bersonol ac yn wirioneddol i ni. Beth sy'n bod ni'n caru Duw ac yn gallu llawenhau yno fo. Wrth gwrs, mae gwir ffydd yn golygu credu'r ffeithiau am y Duw sy'n greawdwr ac yn weredwr, ond hefyd, mae'n golygu hefyd yn bod yn cofleidio'r gwirioneddau hyn ac yn ildio i'r person byw yma. Wrth gwrs, nid model i wedmygu ydy Iesu Grist, neu nid yn unig, ond mae o'n ffrind ac yn brynwr i'w adnabod a'i garu. Wrth person a gwaith Iesu sy'n gwneud Cristnogaeth yn gwbl unigryw. Mae'n rhoi i heddwch, mae'n dod hefyd ata ni, wedi'n caru ni. Wrth dymuniad Duw ydy bod bob un o'n ni, nid yn cael bywyd, dymuniad Duw yw yn bod ni, nid yn ni'n cael bywyd newydd, ond yn gwybod y sicrwydd bod o gynno ni hefyd. Mae Ioan yn ysgrifennu yn ei Efengil
yn dweud, mwyn i chi gredu, mae wedi sgwennu'r Efengel, mwyn i chi gredu mae'r Iesu yw'r Meseia. Mwyn i chi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Mae llawer yn y dyddiau ni yn byw mewn ofn ynglyn â'r dyfodol, neu mewn amheuaeth ac ansicrwydd, ac mae hynny'n gallu bod yn rhan o'n profiad nina hefyd. Cos ni'n gallu yn aml teimlo mewn rhyw dyndra, ond mae Iesu yn gallu ateb y problemau yma. Fel mae Paul yn ei ddeud yn ei lythyr at yr Effesiaid, ef yw ein heddwch ni. A fel nes i gyfeirio ato fo ar y dechrau, by'n anghefedd rwyf yn ei roi i chi medda Iesu. Iesu ydy yr atab. Be oedd y disgyblion angen i weld pan fod nhw'n ystafell yna yn ofni? Be oedd Thomas angen i weld? Oedd Iesu. Iesu oedd yr ateb. Ac mae'n wir i ni'na heddiw. Iesu ydy ateb i'n problemau ni fel unigolion, ond hefyd i'n problemau ni fel byd. Yr atab i'n problemau cymdeithasol ni a'n problemau rhyngwladol ni. Wel, o'n erthigol hir hapur newydd yr Independent wythnos yma, oedd hi'n seiliedig ar ganfyddiadau 2 adroddiad am gyflwr Cristnogaeth ym Mhrydain. Un o'r adroddiadau oedd adroddiad gan Gymdeithas y Beibl sy'n dwyn y teitl The Quiet Revival. Ac oedd llall yn ganfyddiadau prosiect ymchwil mawr rhwng Prifysgol Rhydychen ac Abertawe, ac mi oedd y prosiect yma yn astudio iechyd meddwl pobl ifanc. Wel, yn ôl adroddiad y Beibl Gymdeithas, mae gwerthiant Beibla wedi cynyddu yn arw yn y 5 mlynedd diwetha yma. O just chydig dan 2.7 miliwn yn 2019 i dros 5 miliwn erbyn 2024. Ac yn y prosiect ymchwil yma rhwng Brifysgolion Rhydychen ac Abertawe, oedden nhw'n edrych ar be oedd yn cael effaith gadarnhaol ar iechyd meddwl bobl ifanc, ac maen nhw'n berwi yr pethau mae lawr i 3 ffactor. Digon o gwsg, digon o marfer corff, a mynychu addoldy. Dyna sydd oedden nhw'n diffinio y pethau yma. Wrth gwrs, mae hyn yn ddigon cadarnhaol a diddorol i'w glywed. Ond be nath daro fi wrth darllen yr erthygl oedd y dyfyniadau oedd y newyddiadurwraig wedi casglu gan Gristnogion ifanc. Mi nath i gyfweld merch o'r enw Jordan, a mi oedd hi'n 26 oed. A dyma roedd gan Jordan i ddeud am i'w ffydd hi. My faith gives me an overwhelming sense of peace. Dyna'r unig ddyfyniad, ond overwhelming sense of peace. Dywedodd gŵr ifanc o'r enw Josh, oedd o hefyd yn ei geiniau, fod Iesu yn, a dwi'n dyfynnu yn Saesneg, a comfort in hard times. I like seeking him for guidance in everything. Ac wedyn dyfyniad gan ferch o'r enw Lizzie, eto'n ei geiniau oedd yr un hira. A dyma mae hi yn dweud, as someone who struggles with depression and anxiety, my faith gives me some peace and clarity. Hope is one of the biggest things I get out of my faith. You're never alone, no matter how much you may feel it, and I think that's beautiful. Mae hynny yn hyfryd. Mae be mae Iesu Grist wedi wneud yn hyfryd. Mae'n amgylchiadau personol ni gyda'i holl sialensau a'i ansicrwydd yn wahanol i be oedd yr disgyblion cyntaf yn ei wynebu. Ond yr un ydy deheuad a gallu Crist i ddatgan ei dangnefedd i ni. Da ni ddim wedi cloi mewn stafell yn ofni yr awdurdodau, ond efallai bod ni mewn rhyw stafell o ansicrwydd neu o iselder. Mae Iesu mynegu y tangnefedd hwnnw i ni mewn amrywiol ffyrdd, ond ym mhob sefyllfa
sefyllfa, mae bresenoldeb o. A'r addewid yma yn dod â heddwch, llonyddwch, neu'n gallu dod â heddwch, llonyddwch a hyder. A'n gallu'n sicrhau hynny y bod ni ddim ar penna yn hunan. Wrth gwrs, mae stormu bywyd yn dod. Profedigaetha, colli iechyd, colli gwaith. A mae hynny'n gallu effeithio ar bob un ohona ni. A mae'n ffydd anhyder ni yn gallu gwanio oherwydd hynny. Ond be mae'r darn yma yn ei ddeitha ni ydy peidiwch â digoloni. Mae Iesu yn deall yn iawn. Oedd o'n deall amheuon Thomas. Oedd o'n deall ofn y disgyblion. Mae o'n caru ni ac mae o'n rhoi yn heddwch i ni. A ni'n gallu sefyll ar yr addewid yma mewn unrhyw storm, yr addewid yma da ni'n gael yn adnod 13. Bod ni'n cael bywyd yn ei enw ef. Da ni'n gallu gosod yn beichiau arno fo. Da ni wedi canu amdan hynny yn barod. Ac bod Iesu ddim yn deud hyn yn Efengyl Ioan, pan mae o yn ymddangos i'r disgyblion ac er ffordd mae Mathew yn ei gofnodi o, da ni'n cael yn adnod 20 o benod 28 o Mathew, yr ymadrodd hyfryd yma, yr wyf fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Dyna addewid yr arglwydd Iesu i bob un ohono ni sy'n credu ynddo fo ac yn galw arno fo. Da ni'n weld o yn y darn yma. Mae o hefo yr disgyblion. Mae o'n gwybod be maen nhw'n mynd trwyddo fo. Mae o'n rhoi i'w heddwch iddyn nhw. Mae wedi dod trwy aberth ar y groes a heddwch a cymod i ni. Ond mae o hefyd am ni fod yn byw y reality yno hefyd. Gwahanol brofedigaetha, gwahanol broblemau, mae Iesu yn gallu rhoi heddwch i ni. Cyn i ni ganu yn emyn ola, beth am ni weddio. Arglwydd, diolch bod ni'n cael dy adnabod di fel Duw y heddwch. Yn dy bresenoldeb di, mae yna dangnefedd perffaith. Wrth tangnefedd rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Da ni'n diolch hefyd am yr heddwch y cymod wyt ti'n ddarparu i ni yn Iesu Grist. Diolch bod Iesu wedi talu'r pris mwyn i ni wybod a profi wir dangnefedd. Beth bynnag yn sefyllfa ni, beth bynnag yr heriau da ni'n yn ei wynebu. Da ni'n gofyn i chdi fadda ni bob tro ydym ni ddim yn meithrin heddwch trwy'n gweithredoedd a'n geiriau. Da ni hefyd arglwydd yn gofyn i chdi weithio yn byd toredig ni sy'n llawn casineb a rhyfeloedd. Da ni'n gofyn i chdi helpu ni drwy ysbryd glân i feithrin ac i ddangos un o ffrwythau'r ysbryd, sef tangnefedd. Ac arglwydd da ni'n gofyn i chdi hwylio yn gobaith ar y dydd pryd y bydd di'n dwyn tangnefedd perffaith i'n byd trwy Iesu Grist, tywysog hedd. Yn y cyfamser, da ni hefyd yn gofyn arglwydd am bresenoldeb tangnefeddus Iesu yn bywydau ni. Un amddiffyn ni rhag digaloni, i'n cadarnhau ni pan fyddwn ni'n ama ac i gysuro'n calonna a'n meddyliau ym mhob sefyllfa. Amen. Yn ni ganu yr emyn ola. Mae'r emyn yn cychwyn fel hyn. Fy nyw, fy nhad, fy Iesu. Digon tebyg i'r hyn yma. Thomas yn ei ddatgan. Ymhennill ola yr emyn, mae yna her i ni hefyd. Os gan ni bennill ola jyst yn sydyn Lydia. Yr her o arglwydd rhoi mi dafod na thawodd un na nos, ond dweud wrth bob creadwr am rinweddau gwaed y groes. Di'r heddwch mae Iesu yn ei roed ddim yn rhywbeth i ni gadw i ni'n hunain chwaith. Mae'n rhywbeth i ni rannu. Mae'n newyddion da. A beth sy'n mor drawiadol ydy gweld sut mae'r disgyblion o fod yn griw ofnus i fod yn griw a dim lot yn mynd ar eu cyfar nhw
yn cael ei gwedd newid trwy y Crist atgyfodedig, ond hefyd trwy'r Ysbryd Glân. Bod yr ymerodraeth Rufeinig yn cael ei throi ar ei phen gan yr criw yma. You won't win anything with kids. Criw, o bydda rhywun ddim o reidrwydd yn ei dewis nhw, ond da ni'n gweld gwaith Duw i'w plith nhw. A dyma sydd ni angen bod, a dyma sydd dyliau ni fod isio bod. Y bod ni am ddeud wrth bob creadur, bod Iesu yn wych, ac bod o wedi rhoi cymod i ni trwy waed ar y groes, a bod o hefyd yn cynnig i'w heddwch i ni yn ganol yn bywydau ni, y prysurdeb, aroliadau, heriau ag ati mae Iesu yn rhoi i heddwch i ni.